Cái này nó tự động chỉnh, lúc lưu nó phát chỉnh sáng. Đang trực tiếp à? Ôi. Thì nó làm lâu lắm. Giờ tranh thủ đi. Cái này làm lâu lắm. Lấy cái mảnh đám cưới. Quay cả mọi người Yie zoux sic mv kungx maaih điện thoại. Yietc laanh nyei guoqv an semv jienv 12.